Kashikha seihā sāsa. Ili kasā Akhava Varivara, ngazanlāk kahaiya narao i ashangva hiyākhawui mamangli nawui kharinga tui share sākhavai nganingda lei. Iwui makathuk, iwui mavākashung, iwui makathei saikora Varena katheina. Kha chitheithei-lala, chipemmi kashap, wuklung khamasai puimi kashapa Varivara china sāthuihaoda, aja ngayā hila matakhak eina manglāna darkar sāda khalei chi, Varivara nawui raoli nana chizamida share sāshap khavai pangshap milu. Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Exodus chapter 3 wui verse 11 li, Mosesna hithāda hānga Varivarali, "But Moses said to God, 'Who am I that I should go to Pharaoh and bring the Israelites out of Egypt?'" Who am I? Ya, Varivara i khipāna da makathuka ili Israelnaobingli Egypt wui eina vākhuishoklu da kaso khala da ngahāna. First Samuel chapter 18 wui verse 18 li, "But David said to Saul," Saul awungali Davidna hānga, "Who am I, and what is my family or my clan in Israel, that I should become the king's son-in-law?" Saul awungawui naongalāvali khuikhavai chān khangazek chitharanli David awungana i khipāna da, kala Israelwui awungali, shang ngachailila, teomeikap kaja, ngazanmeikap kaja shangwui eina kashoka, i kathāna awungawui arihā sāran khala da ngahāna. Again, Second Samuel wui chapter 7 verse 18 li, "King David went in and sat before the Lord," da hāngluiya. David ara awunga sākahaiwui thili ana shim ka alung chili zanglaga, Varivarawui mangāli ana zangpamlaga ana hāngluiya, "Who am I? I khipā khala Varivara, sovereign Lord, chang, hakkhamahā Varivara, and what is my family that you have brought me this far?" I kathā khikha makhaninga hili Varivara nana hiyākha leishida thānrāmi kahai hi, i khipāna da Varivarana shānkhuihao khala da Davidna khangahān chi, iwui ningli latlui latluida hall hili pamlaga, angthor ayarna hānghai thāda yang Varivarawui leikashi hāngkhava chapngaihao kajina wo. Who am I? I khipāna da Tangkhul Baptist Churches Association, Women Union wui hiyākha kahaka nitrei hili Varivarawui kharinga tui share sākhavai invite sāmi khala kaji hi iwui ningli kachungkha phaningkhui ngasaka. Chieina ngasoda TBCA wui Women Union nathum program semida khalei katongali ningshina ringphāna haira kho kaji hi iwui khare greeting sāda kala iwui ningkashi phongkashok sāda hāngngaiya. Church mangarumla thuikahaiwui khararchan katongana chiwui pain chang wuklung khakazā matuiserda lei, chiwui chinala maramla akha sā. Kasāngkha ishi hi ayarlila pamzat hao. Kala arui hi by, aruihonwui language eina, tui eina hāngkha by default i hi STNBA wui member sāthuihao. Kachi katonga manatlaga hikathā kazip hi sāngkachangkhat kahaina, ina chukmachunglaga katharan khala chang kajina ithum North ishi NTNBA da hosāka, NTBL da hosā khala chi malaina kha 1992 li ithumla lairik tamkhui chamda tamzatda leikasā atamli, Chingaili ishiwui annual gathering sāya wo. China last hithāda kahaka kazipli vākazang samkaphang chi phaningunglaga tarākha miss sāya. Tarākha miss sāya, Varivarawui naongarā hithāda rākha kazip, kayākha khamathā, kayākha leikashi, kayākha Varivarawui mingli masotmi khangayi khala kaji hi machuklaga tarākha ringphāya. Arui ngazin ili mihaida khalei topic hi Women and Giving, chang, shanao kala mi katheiva, chang, kaji hi mihaida khaleina. Athang ngathor, ayang ya ishi TBC Women Union wui Women Secretary Tharmichon kala athang ngathor ayai, chieina athang ngashun Masotlanwui katonga chi connect sālaga, nganāsālaga ithumwui topic bing hi ngateida miserlala connect sāserda leida. Connect sāserlaga chi nganālaga, thāda katong hi blending together, chang, perfectly fit sāda khalei chi yanglaga, kachangkhat eina ringphāya. Kala topic hi nathum seihā sālaga, machuk kazakzaklaga, kasemlākda leira kaji hi i phaningkhuiya. Athang ngashun shongwui talent display chili khayang tharanli imang eina shepshi tui eina hāngla jiakha amazing talent chang. Amazing, Tangkhul tui eina thāda mahāngkharar talent phungserda khaleina wo. Athang group tharāda khanimangna display kasānda. Katongali atam minishi kajiva mathākhameila, or chikathā kachungkha zangsāra kaji hi phaningkhuilaga, Varivarana ithumli awui zakyuikhuida semkahai mathāna kachanga chang kaji hi latluida phaningkhui ngasaka. Chieina athang Zubeni na kahāng awon ningsanglāka da, awon linglaga onngasakra jiakha process, har eina haophoklaga, tara kachai ara eina haophoklaga, eina prune sākhamila zanglaga katonga chi ana process hānga. Chieina nurturing kaji hili hānglui hāngluida inala thāda teomeikha machansanglui haoka, cultivate, yang? Ithum luivākhava, ana awui kitchen garden wui athā chi yaolaga unga jida, a hankaungli kharphok haisāra, kachāng akhawui thili Dimapur kathāva sāhaida, kachāng akhawui thiliva, or hapta khaniwui thili kayānghan kathāva khuishaipai haoki kajina. Chieina nurturing kajili you cultivate it, chang, patient leilāk eina cultivate sālaga, luikhavābingna athā yaosang ara makahat atam rārada lei, athang May, June li lingsangkahai chi. Chithāda ithum hi foster, develop, chang, raise, rear, care for, look after kaji hi ithumwui ajawui tuikui sāda khaleina. Khi sāki kaji, yang, shanaona ili semthang hon Varivarana mihaida khalei talent bing chi, chi cultivate sālu, nurture sālaga, mathāngasaklaga, Varivarawui wungramli tekmatei ngasaklu kajiwui ningrinna da khuiya. Mathāna de. Achonthang last week hili ishi Lambui bashi, Ramvu bashi couples camp sāya. Chili ayai eina ishiva ani resource person sārumda vā hi chi ana ngasan sāda kahāng. Katonga kahāng ngachaili na kha mathālāk eina nganākhuilaga i gaharali na ngasan ungsāya da hānga. Khikhala jiakhava, he ishi gahar ngarābing, mathālāk eina mayarnaona da khavā kasānda kha kashok kazang khamachukva shanaona ning khapaimei kho da hānga ji. Yang chieina tangda ithumli Varivarana gift mihaida khalei, yang multitasking kasā, yang. Chieina aja ngayā eina mi katheiva kajiwui hili ithumli realistic sālāk eina day to day thangthangwui mirinli ngashikpaimei khavai jihaoda, ina gospel wui atam sāsālala, kateokha practical wui talk la khangaruilaga hāngngai kajina. Chithāhaokida ina shimkhur focus on family, family lila focus sāra, matailāk eina hili ngalānao zangda lei kathāla kachunga hi ithum preinaona, avana. Chiwuivang eina ithumwui family li focus kasā in relation to spouse and children, yang, nawui agahara kala nawui naongarābingli ngaheolaga. Kala iwui ngasotnao kachikathābingwui amingva mahāngmara kha example la i khararchan kateokha hāngra. Laga chi iwui sāda khalei, ina practice sāda khaleila teomeikha hāngra. Khamathāla kazangda lei, makhamathāla zangda lei, tamngarumsa kajina. Iwui makhamathā chila nathumna mathāmei sātheida lei. Yang, iva awon, I admire the flowers, yang, Awon hi mathālāka da i yanglaga, iva awon mayoktheimada. Yang, chieina ina masākathei nathumna sātheimeikhar kaji zangda lei. Chieina ithum hi iwui makhamathā chila, nathumna shākhuilaga, o chiva mamathāmala mo thākha ila masāmara kachi shongpa eina khuipai khavai da khararchan kazā kahāngra. Kala chi katonga hili biblical perspective hi connect sākhavai sāra da, thāda share sāngarum khavai ngarānhaida lei. Khami, mikathei kaji tharanli, ithumwui kuingatok hi automatically sinā lupā lanli vāda. Kha khami kaji hi lanmangli kahāng maningmana. Hi, it can be providing love, yang, leikashi mikathei, emotional, alang lanna hānghaira yang, emotional support mikathei, or mili care sāmikathei, yang, she was very giving and supportive. Kaji chi nawui sinā lupā mangli kahāng maningmana. It is an act of providing money or for something. Pheisā ot akhawui vang khamila sāpai, or thāda khikha nawui kashan kachon nana darkar masākhalui chi mili donate kasāla sāpai. Ina chi connect kasā tharanli aja conference hi sākhavai. Athang ishiwui chairperson Soreiphinala tarākha hānghaira yang, mi kachungkhawui kuingatok zangkahaina hili. Mi kachungkhawui yang nathum mapi mapamla zangkahaina. Nathumwui lan kachungkha zangkahaina. Khami sāra ji, mikathei chiwui vang eina. Kaikhana chungmeida mida leira, kaikhana teomeida mida leira. Ichichāwui capacity athishurda chang. Iniva, ini preikhaniva ministry li pamhaoda, minala kachungkha mipapamma. Inina leilei, chāmsāda Bible wui cover hi Zeliangwui group akhana khamina wo. Chieina, leileilala, mina miakha ringphāda. Athang ithumli bag khami chi ila akha leida lei. Thālala ringphāra kajidala samkaphang chi. Chieina, igaharna kahāng akha leiya. Thāda mi leida, leida mishap akhava milo, chang. People are happy to receive gifts. Samkaphang kaji hiya mi katonga ringkaphāna kaji akha lei. China principle sāda background haikhangaina. Kala mi khanang kazāya jiakha i hi lupā 500 khami hi, ili vaishina kaji akha iwui thāda khiwui vang khala matheimana, mami kathā kakathei akha lei jidala. Chieina igaharna chi mathālu. Nana thingkha mishapda mikha phāhaira. Kha maleithuakha 500 mang chila milu. Mi ringphāya, kala darkar sāya, samkaphang kaji hi mi ringphāya da hānga. Kachikathā, dialogue eina Hollywood or Bollywood or khangatei phaolāk kahai film actresses and actors or business, pheisā kachungkha kasingbingna athum hi huge amount, chang, amount kachungchung, charitable cause, chāmsāda particular women and hygiene wui vang or sanitation wui vang da athumna donate sāya, and it makes headline, chang, in the newspapers. Ithumna Google sālala, news lila, newspaper lila, katonga hi, kachungkha athumna hiyākha miya kaji hi hānga. Ringphāya. Chikathā mikhavai, Varivarana somida, miphu kala shimkhur leikhangasak chiwui vangla, ithum kachungkha kankhana samphangda lei, society li service mida lei chiwui vangla ringphāya. Chithākhameina Jishuwui atamlila, athang Mark chapter 12 wui 43 li pāshok kahai chi. Athumwui atamlila thāda kaziplaga Varivarawui lan oko chili rāsangngaroka da hānga. Kashāngnaola tarākha leisāpapam haoda amount kachungkha rākasangla leipapama, Jishu theiya. Kha ana chiwui ngachaili akha comment kasā chi khikhala jiakhava, "This poor widow has put in more than all those who have given to the treasury." Chang, chamlāk kahaiya rameinaopa hina aja rāsangkahaiya pheisā katonga iwui ngachaili ana hakmeikapta sanghaira da Jishuna acknowledge sāmida. Aruina chi athang lupā sā khani sangmiya da hānga Tangkhulli. Chieina chi ina zangyang kayākha teona amount mikhala kaji ina calculate, kateokha mathematical calculation ungsā kaji ina, she gave two mites. Aruihon Manipurli unglaga iwui wallet li lupā 5, lupā 2 coin zangda khalei hi mazatmada mashichinla luirāhaida khaleina, ayarliva zatda leihui. Manipurliva nathumna ot vāloakha lupā 5 khipāna mahanmimada chang. Ishi Ukhrulliva mithai eina chewing gum mikhami. Imphalliva machalwui masala va hi phaolākawa lupā 5wui packet chi. Chieina, two mites wui value hi khikhala jiakha chi atamli the smallest coin in circulation at that point of time da hānga. Atam chitharanlila value maleimeikap kaja, achālakhava shiki makhaida zat kasā. Iramli aruihon lupā 5 or lupā 2wui coins yang, chiwui value na da hānga. Laga chi value chi kayākhala jiakha, it equals to 6 minutes of a person's daily wage. Aruihon hi ithum shanaobing ngalang vāphaiakhava lupā 500 average eina mida khalei thai. Okay? Kala thangkhali lui ngalang vākaphai hi, pung 5 kathā ot sāakhava 300 minutes shok kajina. 300 minutes hina lupā 500 hili divide ungkasā tharanli 1.6 paise ungshok kajina. 6 minutes na multiply yang ungkasā tharanli 10 rupees shok kajina. Chieina roughly calculate kasā tharanli, chamlāk kahaiya rameinao china khami value chi aruihonwui lupā 10 kathāwui value ngasā kajina. Kha Jishuna chi haklāk eina mi da recognize sālaga Bible record sāhaoda. Khiwuivang khala jiakhava, because yang, nana amount mida khalei chiliva, nawui attitude, nawui wuklungva hi Varivarana chungmeida shānkhuihaowa kajina. Chieina, ithumwui wuklung, Varivarali ina mida khalei kajipa hili, achi ngayā chi focus sāsa. Proverbs chapter 11:25 nala hānga, "A generous person will continue to prosper." Yang, mili mikathei, mizā katheibingva thāda mavātlākla samphangshonra da chānsamnala hānghaida lei. Kachikathāna, "Whoever refreshes others will be refreshed," da hānga. Kachikathāna kachikathāli thotchir miakha, chi sākathei mipa chila thotchir kachi mirin okthuira da hānga. Arui ina hili akhum mati phangā sāda share sāluiga. Hi mahāngranglakha achon thangwon i, ishi Langol Baptist Church Tangkhulwui program akhali vākazangli, Ojā Phangna joke mathālāk kahai akha hāngkahai hi, ishi shanao aja kazipda khalei hili, ishi chiyākha powerful sāya kaji hi, thāda phaningunglaga chila hānghaoga. Church li thangkha hi pastor na gaharnao katonga, apreivawui tui khuiya kajibing chi hiva kānganinglu. Apreivawui tui makhuilākmana kajibing chi hiva kānganinglu da hāngi chi. Chieina akui hotlaga gaharabing chi kālaga hi makhuimana chi mahāngtheithuda kachunga chi khuiya kajiva kānganingser haini chi. Makhuimana kaji hili mi akhamang kānganinghaowa chi. Chieina rāna, okay, thākha, Ojā, mi katonga apreivawui tui khuiya jida hiva kānganingserhaira. Nana makhuimada hiva kākhanganing chi, kathāda makhuimakhala kaji chi hānglu da hāng chieina. Athang church makāranglakha ishi pāvana, mi katongana khanganing vak chi mavālu da hānghaida, i hiva khanganingna da. Okay? Jokes na, kachina kahāngva. Ina hi mayarnaopali hāngkhangai maningmana. Preiva ina pali hāngkhangaina. Ithumna control kasā de, mamiya. Mayarnaobing hi makharar kashapwui vang makakharar maning china wo ina rarmamanlaga, preigaharniwui relationship hi yangmaman kajina, mashaokhararwui vang makashaola maning china wo. Khanali mapāngngai kajina wo kachangkhatva. Khiwuivang khala jiakhava, pāngngaiakhava amingla chakshihaora, naniwui naongarābing chila chayang eina marānao sāthuihaora, katonga chi athumpana consider sālaga, ili ana khangmida khalei hi chung kajina wo. China kahāngva, Shanaona i, avana i hi positive influence kasā darkar sāya kajina. Chang iwui point chi chipāli ungngai kaji ko. Now, number 1 li, mi katheiva kaji hili atam. Atam mi katheiva hiwui maramli ina teomeikha hāngkhangai hi. Spend quality time with your husband and children. Chang, na gahara kala nawui naongarābingli quality, shepshi tuina quality, aman saklāk kahai atam chi pamngarumlu, khararchan sāngarumlu da hānga. Hi hāngkhareoda i khalattali zikahai. Khiwuivang khala jiakha i hi kateokha busy bee sā kajina. Yang, athang, masotlannala hānga, ngalangzarnalaga na khalatta neglect masālu, ngasāmkhui theilu, kaji chi. Chimang maningla, Bible na hāngda khalei or kathembingna hāngda khaleiva, spend quality time with your spouse and your children kajina. Hi, nathum kachikathā i kachiwui eina rākhala kajila theiphok haira ara. Ngahongli pamda lei ishi, chithāhaoda atam kateokha hāngkhareoda yorpak singlaga thuihaisā yang, khaimu akha singlaga thuihaisāda zachonda khaleina i hi. Chieina atam akhaliva ishipāna, ya, inaongalāva akha leida lei. Ina kapharāva maningmana kha iwui naongalāva sāda pamda lei. Ya, naniwui ngalang kazār hi yanglaga malong eina haira chieina. Chi chungna makasāmila, zatpa atam chāda hāngmilaga, khapamlu da i gaharna request sākahai lei kajina. Chieina preinaobing ithumbing hi conscious sālāk eina effort milaga, agahara ngarābingli atam miru chi. Yang? Achon thangwon, ini church akhali, ini preikhani, hithāda women wui program akhali vāzang chieina, gaharnao akhana nganingkalaga, nanili akha ngahānhaoga chi. Kathāo khala chieina, as aruihon iramliva preinaobing kachunga hi phone singpamhaida, game ngareokha ngareo, phone sāpamkha sāpam, or maningakha kachikathāva khongnaili, awui ngasonaoli vāpamlaga, atam chāda zat hāngkhamila mangavā, chang, naongarāna yaothuilaga, ava phasāhaosa da ungkha, masaikong eina, meila masāla pamkasā kachungkha lei. Chi kathāda deal sāra khala da ini ringahān kajina wo. Inila answer va mamirarthu. Kha khananglāka, chang, khananglāka. Achon thangwon, hapta khaniwui mamangli, ishinao, iwui naomayara hi class 9 tamda lei, Maria Montessori Imphal li. Chieina ashiwui grammar wui class li paragraph writing da akha ojāna assignment mi. Topic na family. A hi ili machitheimara da kasāna kha, awui topic, paragraph writing akha pa hi ojāna appreciate sāya jida chi ungkachitheili ina theikahaina wo. I was so impressed. Yang kala ili kachungkha matuimihaoda ina chi amu kaphuilaga avāvali chiphunmi kajina, ana khi kapikhala jiakha family hili, "I will talk about my father." Yang, i ishāvāwui maramli kapira da haophok kajina wo. Khiwuivang khala jiakhava, ina lairik kapā tharanlila ishāvāna ngachonmi. Ina khararchan sāngai atam tharanlila ishāvāna atam milaga ili ngayurpamma. Ishāvāna ili kakharar tharanlila makhararlu da ishāvālila ana khararmi, chang. Ya, chieina ishāvā hi iwui role model na. I ishāvā thāda rarkāngaiya da ana kapihaisā kajina. Then I realize, ya, ina phaningkakhui khikhala jiakhava, sheba va ina chungmeikharda sākhami da. Ya? Inimang, ini vanao animang kapam chi awui school kākhavai, ngathor thakthuilaga i tara phumlaga ravaikhui. Chili ali tara phummilaga ravaimi, chili breakfast semmilaga, gari thaokhuilaga, ali school li vāthāmiluilaga, ungluilaga, iniwui shimnao chi lungsāmlaga awui, ali vāhokhuiluilaga, ini lunch zāluilaga, ngalang zālaga inina sheba sāpamshonda khalei. Kha ipāli, ipā hi role model maningla, ali atam mida khalei pa, avāva pa chi role model sāda yangda khalei sāsā kajina. Yang chieina ithum avabing, ina chieina phaningkhuilaga kathākhala jiakhava, thākha ili hipa hi chang hiva i practice sāphok haora jida, achonthang Sunday thangwon hi ishipa hi kharam vāhaida, Inila thākha Imphal tāhaosa, ishāvāvāli mangarailuisa, huihaora kajina. Kha ana shongfa halfway eina phone sāunglaga i ungshungrādalei jida. Ini ngarānser kahaina, zatphokura da. Ina phaningkhuilaga, as, agaharali or naongarāli atam khami kajiwui darkar kasā hi phaningkhuilaga, it's okay. Huilala kateokha huihaosa da thākha zat teomei kahāng khuihaokhuida zat chi totot kapkakhuilaga, hanla shaikaphāla maningmana kha thālala, ali ngaraikhuilaga, phazārumkhuilaga, seihā sārumkhuilaga, kazat samphanga. Conscious effort khamina, chang. Huinaira na, nali ngaraipamkha ini huihaora da zathai kapai chi. Ina chithang won chi ngaraikhuilaga, ila try sāyangki da haophokda khaleina. Kala, ina phaningkhaungli, ishāvā sālala, igahara sālala, nathum gahara chithāda leira kachunga hi, kharamwui eina unglaga, or lui eina unglaga, shimli ava maleida naongarāli ungahānra da. Avapa hi na i hi shimli mapamsākha, shimli maungzangmana gahar ngarābing hi, maungkāngaimana ji. Kakhalatva, nana lumngasakda khalei shim chi, chi welcoming sāngasakngailākda khaleina wo. Nana atam milaga ngaraikakhui chi, agahara chi kahaolāk kajina wo. Chieina, inao inimang hi every weekend hi ini shimkā, laga ini Sunday thang won tā, iniwui Imphal eina Litan hi kazat hi, gari thaolaga kazat hi iniwui mother to son time chang. Chili awui hāngkhangai katonga hāngngasak china. 14 and half years na ishinao hi, chieina teenager kazangwui khararchan maphākakhui, confusion kachungkha leida khalei china ali express sāngasak china. Marakhaliva, mama iwui maths hi na phap matāmara, kha thālala nganālu kajina wo. You won't understand, but just listen kaji ngavā kajina wo. Chieina kasai kapamlaga nganā, awui maths hi na khikhala phap katā maning kajina, kha nganāki kaji tākahai. Thangkhava i hi katodaida ana awui poem akha, mama poem hi mathānai, chieina nganālu da. Nganāla i distract sākahaina, i disappoint sānalaga, mamana attention mamilaga da shilaga, mapāluila thuikahaina wo. Naongarā chi chi darkar sāda khalei kho, chang chieina. Mi katheiva chi giving time, chang nawui atam khami chi sātheisa. Kakhaneli, nawui resources, nana lei, Varivarana nali mida khalei hi, sinā lupā lanlapai, nawui shimlapai, nawui atamlapai, nawui hospitality, mili khami mali ngahānkathei hila mi katheiva sālu da hānga. First Christian, yang first century Christian atamli, Acts chapter 16 wui verse 14 and 15 li, Paulna awui account li kapihaida khalei hi, Lydia kahopa hi. Lydia kahopa hi ana, a hi kachon, kashan kachon, a dealer in purple cloth da hānga. Kashan kachon leisā kajina. Chieina a hi, she was one of the first convert, chang. Varivara Paulwui preaching chi nganālaga, Varivara chili khuisanglaga, a hi shitkasanga mi akha sāda okthuiya. Kala a hi leikasā mina. Chieina ana hānga, Lydiana kahāng tui hi Paulna apostrophe eina, khi to, inverted comma eina ana quote sāhaida khaleina. "If you consider me a believer, come and stay at my house," da ana hospitality chi Varivarawui raobingli ana mihaida khalei. I hi Varivarali shitkasanga shanao akhana, mi akhana da nana khuimiakhava, iwui shimli shimzun kharā sāmilu da welcome kasā chi record sāhaida lei. Again, athang lanna kahāng chili connect sāluike. I hi ot office kasāhaoda, iwui naola teosāhaoda ngalānao mati phangā haikahaina, nganaokahaina, iwui nao thāda nganaokahaina, ili leishilāka, inala leishilāka. Kha thālala, ili anili ngayur pamlaga da zingkum khani kathum sārumkahai chi, shim unghaoki da unghaiakha, they turn back, yang, within a day or a week. Avana kasā horzakda mathāla mamathāla chi ungsāluihao kajidala. China kakhalatva avana iwui influence hi mina naona copy sāda leiya wo. Women church akhawui Seminar sā kajina, chili nao khanganao kathāra khala kaji kathā hi khamatuili. Ava avāna kua shaiakha, talap shaiakha, zam mangakha, khi do, ludo ga khikhala khangareo khalei fu kajina wo. Yang they can spend the whole day. Zat mahāngla malailaga sākapam khalei kajina wo. Chi sāakhava, nawui naopa china khi tamkhuira khala kaji chi ithum vāngasek kajina. Chieina ishi Soreiphei Takam eina, ashiwui women secretary pava china, khanaowa zimiksho thangwan chi, ya, Madam Longna kahāng, kha khangateiliva, ava kaikhava, zamla mangi ji, talapla shai ji, kuala shai ji, khainila shai ji, chiva naongarā katonga shoiphalung haora. Iramliva akhala mazangmada ringphānai da na, ngasānthui sā kachangkhatva katonga chi kashaidala. Break maleikapai. Chang inina, ithumna meeting sārumda khalei chi. Break leirada kayāng yangshoklang i talap hi manganamngai kajina wo kachangkhat eina. Chieina, anganam chi ngalāngda tukao, tukao chieina inava thei kajina. Chieina, shainai da nala joke thuisālaga, iramva mashailākmada phāna kahaina da ngasānthui sāi. Proverbs chapter 31, popular sālāk eina ithumna kashichin, 15 to 18 li ungkhayang tharanli, she gets up early to provide food for the family. Yang, ngathor thakva thuilaga, shimkhur zākhavai kashak kazā thuingarāna, chimang maningla portions for the maid servant. Yang, phāwui kathei, mili leishi kathei, thaida khalei, or ali ngachonda khalei pa chiwui vangla portion khuishokmi da hānga. Ara, mi kathei kaji tharanli, economy is about hard work. Yang, chieina tinkhai ngahāsinglaga chui tarai pamlu kaji pa maningla kha, chukmaja kasaklaga hard work zangki kajina, good planning. Planning mathālāk eina sāki kaji kho kala wise spending. Chang, ithum shanaobing hi marakhaliva lophāphā kaji akha leida chang, chieina khiwui vang khala jiakha hi khiwui vang khala jiakhava hi maleiakhava, ithum hi mi katheiva sākhavaiwui opportunity maleimara, khiwui vang khala jiakhava hard work la masāthuda lanla maleimara, yang, planning la mamathāthuda nawui otsak katonga chi mamashungmara, kala spend kasā chila mamasā, sāphāphā sārai da mili laolāk eina mikhavai nana sāngailala maleiki kaji dala, kachāma vānaoki kaji dala, chieina hi katonga hi connect sāda khalei kho. Thangkha, iwui ngasotna akhana mi kapā da text sālāk kajina wo. Chieina ina, kathāhao kaji dala, sāyonhaira kaji thei kajina. Kathāhao, chieina sāngnaora da, chieina, ya, nali sāsei kaji maningmana, ishāchonli sāsei kajina ji. Da kathāhao ji, Korea wui, yang, Korea wui maithao chi, cosmetic chi lora da, da loranu kathāhao, ngalā mathāngai jina re, chieina. Maningmana, lupā 3000 lāng kajina. Da loranu jifuina, chieina. Pheisā maleimada baki na khuira jiwo, chieina mi kapā kajina da chang. Wise spending makasā, machukmaja kazakzakla, mateilu majilākma kho. Kha ina hi khuihaiakha kathāra kaji hi, chukkhamaja hi, hi katonga hila ina kaphaning thāakhava, ina kaphaning thāakhava, ATM card hi kachunga avana singda leira. Ishi pava bank, kila, pheisāva khuishok theiya. Kha awui ATM card kasing mangavā kajina, katonga ina khikhala sā kajina. Chieina ina masātheithura khava, nawui resources la maleiki jihaoda. Chang, mi katheivava masāpaiki kaji lei kajina. Tabitha kaho, Dorcas la kaho, Acts chapter 9 wui 36 eina 39 li kahāng tharanli a hila kashan kachon kharakvana ji. Chieina kakhopva, yang, chieina ana khop mamān, awui leinao chi sāmamānlaga ana mili maleikhamei pavali, or khongnai pa chili ana mikahai chi, a thithuikahaiwui thilila, mi katongana, the clothing that Dorcas made while she was with them, chang kaji hi phaningunga da hānga. Mi katheiva kaji pa hiliva thithuihailala leishilate kaji hi Bible na record sāhaida khaleina. Again, Proverbs 31 hili connect sāshonra, 20 li. She opens her arms to the poor and extends her hands to the needy kaji hi yang makhaleibinglila mitheisa. Ina hili khararchan leishilāk kahai khani hāngga, athang hāngngaira chang, ini preigaharni hi ministry li zanghaoda, minala kachungkhala mi khami hi experience sāpapamma. Achonthang last month, kachonthang kachāng chili, Chandelwui jat yur akhana, i katongva mahāngga, kha Chandelwui eina jat yur akhana. Preigaharni hi arui arui shimlak magawui church akhawui pastor sāda khaleina. Tolop machungda leimara shimlak maganava. Kala iliva teomeikha thei, kha ishipāliva program akhali ana lecture kasā thangkhamangva thei ji. Ani personal la masamphangmana. Khina matuimihaokhala ani preigaharni hili phone sārālaga, naniwuili yaothuikāka, chi khiwui vang khala seihā kasāngaiya, jida inipānava, aniwui burden phuirālaga seihā sārumkhangai khalei khala da khamachuk. Thākha kaphazāhaolu jida inina zatnaola hāngmilaga phazārum jina. Khararchan sā sā sālaga aram maji. Achonnava marāla khim thamna, kha ojāli kashika khararchan sāhaoga jida athum chi rumkhangateili zangthuikahaina. Ishipā chi matakhak eina unglaga, seihā sārumlaga lupā 3500 khuikāmiya wo ji. Taja khiwui vang jina. Matheimana, ministry li shichinvailu da mi da hāngda. Imang eina widow's mite chi phaningung jina wo. Khina anili kasatmihaoda chiyākha mingaihao, Varivarāwui otram khangathali sharuk chiyākha khuingailaga mingaihao khala kaji chi matak aruila matakhakda khaleina. Laga chimang maningla, 2022 kapai eina aniwui pastor wui term hila kupsang kahai. Zingkum 23 kharā eina pastor samphangni ka masamphangni khala kajila matheirang kaji. Kathāda anina chithāda Varivarāwui vang phaningshok khala kaji matakhaknai. Kakhaneli, inina America li pamda leilakha, ayi kasānao iniwui ava avābingwui batch na. Zingkum 70 plus, 80 plus vāser kahai legacy of faith chang, shitkasangwui thāda athā da kahai group akha ngazanlāk pheisāla maleilui kajina. Yang zingkum akha shanglaga athumna card nao akha kapilaga sign sā, seihā sāmida lei kho, seihā sāmida lei kho da hāngkhaung mang maningla, naniwui ministry wui vang da lupā 50 donate sāmi kho. Aram eina lupā 50 hi iramwuiliva around 2600 kathāna. Yang ina igahar inina chi yanglaga, these things keeps us going. Yang amount china chunghaida iniwui darkar kasā khangarinpa maningla, seihā sāmida khalei chi, china inili pangshap sāngasaklaga zatngasakda leiya kaji iniwui testimony leida. Chieina, avangarā chi pamda khaleibing, hili pamda khaleibing, na iwui resources, chang mili khami mali ngahānkathei, chākap akhamang mimang kathei chila practice sātheisa. Varivarāna nali mihaida khalei, ili mihaida khalei magunna wo. Shimli igaharana chā sāmiakha mamathāmara, ina sākhamina mathāmei kajina. Chila mitheisa. Kakathuma sāda, mi katheiva encouragement, yang, mili katomkā katheiva. Last day thangwoni, akha eina akha katomkā katheiva, ishi Doctor Mathotmina matuikida lei. Hilina teomeikha pānaoga. Mili katom katheiva hila tarākha darkar sāya. Iwui ngasotnao akha, iwui cousin la cousin na, iram Langdangwui eina. A hi thaklāk eina shimpan haida awui naongarāla chi shot lei kajina wo. Mathei masamphanglākla aruihon hi amuli ungthei china, ya, itao nawui naongarāla hi da ngahān china, mei ji. Katonga chi avala avāla naongarā chila rarsārai da yo. Chonnaongarā, zarpāngarā thāthei china, ya, leikashi, nathumva zarpāngarā thāserhaira kho da ina hāng kaji eina, ana matakhak eina itao nawui tui chiya nganāphānai jida. Yang, imang ina phaningkhuilaga, it doesn't cost me anything. Ali, nawui naongarābing chi yangngaina chang da kahāng chi, i khikha matānalaga, chang, ili pheisāla matālaga, kha mi akhali nawui chi mathānai chang da hāngmi katheila, mi chi pāwui vang, iwui vang kachungkha encourage kasā samphangla mo kaji hi, i tammamanda khaleina. Chila tamtheisa. Ithumwui culture kaikhaliva, khamathāla mahāngtheila, ei, nawui chi, chi sāpaila, da thāda, iram langdang kathāva plan sālāk eina joke sāda, chang. Chieina, mili katom kathei hila tarākha darkar sāda khaleina. Kala chiwui chili akai sāda, agahara ngarā hi, nathum shi agahara kathā khalam da i gaharava yang, tension leiakha tui mamatuiluimada. Chieina ina bichar sālaga kathāhao, khikha mathāmana. Second time ngahānluiakha mayarnaobing irritate chiwao jida lei hi. Chieina agaharana mamatuingaimana jiakha, kasai kapam khai pamhei ji jina mo. Ya? Chieina, kha kasai kapamlaga, thāda ningkhānrona da pamkahai pa maningla. Kha ana chotda khalei chi khiwui vang kaji chi, phaptākhavai hotkhanā akha. Kala thākha ana hi maringphāakha ina hi naowui sāmiakhava, teomeikha solution minika, or maningakha teomeikha ali ringphāngasaknika kaji hi, phākhui theilaga, katom khami hi, tarākha darkar sāi ji. Chieina, chi, katom katheiva sātheilu da hānga. Ithum preinaobing kaikhava, da thāda thuilaga, thāda respect sāda, ya hi maram hiva ameili ngahānlu cho, da kahāngpa chiva khayākāna dala. Kha, thāda neglect sālaga, nashiwui chi kathā, da mina rāngahānakhava, ameili ngahānlu matheimana. Yang, o ameina theira, da thāda, khikha care masālaga kasā chi, chi gahara ngarāli katom vātlāka da hānga. Kala, be sensitive to little things, athang hānghaola kateoteo mang jilala. Kali khada agaharana yotpinao akha shaosangmihaiakhava, ithumva take it for granted dala mayarnaona shaosang phungki jinda. Kha, yo, amei nana chi sāsangmikahai chi, phāva phāmeihaira da ya, da kahāng khami chi, mayar gaharnaobingla ringphālāka da, i gaharava hāngda. Chang chila hāngtheiru ji. Okay? Kala, i gaharana ili sokahai akha khalei hila hāngga. Iva mathei kajina. Kha iwui chinao ngarāli, achikum hi sometime this year, seihā sāngarumlaga ana kahāng hi. Iwui khamathāpa hāngga kaji maningmana ana kahāng hi. Ana hāngda khalei pava, ali seihā sāmikhavai, Varivarana responsibility milaga ministry sāda khalei hili, thāda khikha maninglala, Varivarana leishimiya kaji pa hi, awui ama khangarā kala, amui ngarā pali hāngkachitheinava. Chieina i hi, I always feel I am lacking. Chang i hi, mararmana, mathukmana, i mathemmana kaji hi, iva phaningshona. Kha, ili pangshap mikhangasak akha lei da ana chili hāngkasangna. Nashāchonna. Ai, chipa chiva thāda mayāda lei chonna thāda sāshap maraowa, chithāda sālu da ana hāngkhami china, it gives me a lot of confidence da ana hāngawo. Ila mathei kasāna. Chieina agahara ngarāna da sāda khalei chili thāda makathei thā, kathei thā kaji pa maningla, teomeikha chukmajimilaga, amei chipa chi thāda na sāthei maraomana, thāda sāyanglu da kahāng chila, athumli pangshap kachungkha mi ji. Okay, chieina katom theisa. Again, ina athang hānghaola iva shimkhurwui example sāra kho jida chang, iwui nao hina awui cousin pa hina, "I'm going to be a writer, I want to be a writer." Chang lairik kha kapi pa sāngai da hāngngaida, ishinaona, "Immediately I'll buy your books," yang. Makapi phokrangai, aniwui dreams, aniwui thāda ambition hāngkhangarokli, na kapilāklu cho thākha, i nawui lairik chi ina lomirākra da hāngkathei, katom kathei chi darkar sāya da hānga. Ina akha hānghaoga. Ishi pa hi gift malothei kajina, shopping masāthei thāthā kajina. Thāda kathei thei chiva khuilaga unghaowa kajina. Chieina achon hong, achikum hi, America li akshida vāda. Chieina ina, as kasāng haira chieina, aramwui, iva cosmetic la tarākha mashichinmana kha sapon pa hi anganam chu sā kajidala. Chieina aramwui sapon anganam nganam kaphā khalei, nina chili pamlaga singkahai chieina, na thāda Walmart kathāli drop in sāakhava, Akha khani khuiungmilu da ina hāng jidala. Ai, atam maleimana, atam malei, onphungngaimana da thuikahaina ji. Kha apreivana hānghaina leishilāk eina khuiungmira dava, pachuk machi khuilaga, atam hirik kaphungra sā jina. Okay? Khi khuiungmimara, ina America wui sāpon nganam kaphā da kahāng chi malaihailaga, sāpon mang chuk machilaga awui ningli, i hi Dove sāpon chi singngai da phaninga da, Dove chi hirik kaphung sā jina. Now, i khi riak, i Dove sāpon hi singngailāk maji jidala. Chieina, khi hāngushi. Ya, nawui hi ina masingkhangai pana da hāngshi kaja, a tarākha khanang haoki ji. Chang? Ina, okay, phaira jo, phaira jo, ya tarākha masingmana, it's okay da hailaga, masingkhanang yaruila. Chieina jo nawon chi a hi, ina makahāngna kha singngailāk machimana ja, thākha ina singhaoki, shimli khuihaoki da, ina, ai, singda lei da. Kasingva singda lei. Chieina ishinaona khi hāng. It's the thought that counts when it comes to avas bringing gifts jihaoda, yang? Leishilāk eina khuiungmingaida khaleiva chi, chiva chili ningshi jiki kaji tākahai. Khamathā khungkhami makhangavāna. Mahātheithumo. Chieina either makhuiungmilu da hāngkahāng, or khuiungmiakhava maningchānglala, thank you hāngki kajili tākahaina. Ena, katomli chiwui sharuk chila chang, ningkachāngmangli maningla, makhamathā chilila, mili katom kakhami kaji hila tarākha darkar sāya. Chieina, continue to be the source of encouragement and support da hāngkho, na gaharawui support sāshon sāthailu, maningakha mi kateili phāthuilaga, someone else will love your husband da kathembingna hāngkho, preinaobing, yang? Iva shimli ngalang zarpamhaola, khon zarpamhaola, manganā phāthula, makatom phāthula. Chieina khongnai preiva pa chili, ngalānao pa chili, khararchan masālaga, na gahara chili shim khuithuihaipai kho kajila hāngkho. Extreme cases na, yang? Kala, arui hi ava pamda khalei katongli ngahānsi kaja, ichichāwui khararchan phungda leira. Struggle makasā mi maleimada mirinli. Shimkhurwui khararchan kachungkha pai maningmana. Ina hili khararchan khani hāngluiga. Ngasotnao akha shi hi, ringphālāk eina pamsālaga corona hina maram sāda katonga upside down sālaga, ashiwui shim katonga chiho, AC la haiya, katonga chihoila khamasai eina khaungnaowa. Ara shim bharanaoli ithum chi, room khaninaoli apam room. Iniva inao ini mangaida, it's okay. Kha athum khikhalabing pava, family na kazatbing pava, chothaida apreiva hi, ya, chon, iva hi chotnaira, mapamngaimana, mapamngaimada hi, kasāngda ngamehaina iwui miktāli. Inala manalaga pam. Ara yangmaman kajina ani hi, agaharali china tension miphok haira kaji i theiphok haina wo. Khiwuivang khala jiakha nana shimkhurli provide sākhavai saklāk eina ngashun ngayā ot sāzatda khalei chili, apreivana, ya, shim ya mapamngaimana, chila maleimana, maleimana jida, a hi ani tension leipa build up sāphok haina ara hi. Chieina ina preiva chili hokhuilaga thangkha, ithum khareli mirin phaningungsa. Chang, ithum nganuilakha ringshimeikhalo okthuisai, number one. Arui chili compare sāakhava, ngalei shimli kapamli compare sāakha, building khamathāli Varivarana chipamda khalei hi ringphāmeida chang. Kakhaneli, Varivarana ngaironda ngaranmirara sāra, chieina na gaharali, i gaharali, hiva ringshināya da chungnada mahāngasa da ina counseling sā kajina. Yo, mashungda da, she stopped talking and complaining, chang. Aniwui relationship mathāsang kajina wo. Chieina, gaharali continue to be, katom katheipa sāsa kaji hi. Laga, ishi preinaobing, hithādala hānga. Agahara ngalāna manganāngaimeikap kaji hi. Nashāva, nashāvā, nashāchon, nazarva, nagato kaji, na kaji hi manganāngaimana ji. At least ishi pava chi manganāngailākmana ji. Ina maringphālala, ishāni hiya da vaothulu da hānga, ishāwo hiya, chang. Or ishi hipa hiya da integrate sālaga, chang, akha sālaga vaoakha china nganāphāmeikhara kajila akha lei ko. Kakatomli khamate sāda, in love and commitment. Kachungava 90, 95, 98% va leishingaroklaga ungkashungda leimarāwa. Akha khanimangna thāda shimkhurna arrange sāmilaga or samsāda situation makachaowui vang ungkashung zangda leira kha, na eina a hi ini preigaharnila leishingra ungkashungne, chang chiwui vang eina your love and commitment va hi, hi mi theishon pharunglu kho preivana kaji hi kathembingna hānga. Yang, na hi nawui agaharawui best friend, kala lover, leikashiva, kala mashitmeikap kaji ngasotnaone da hānga. Again, iwui ngasotnao akha leisāda. Ina ot sākharum. Agaharali ngathumlaga sāzālāk kajina wa hi. Pheisā jilala, "Hey, igahar, don't tell my husband, okay? Igaharli mahānglu. I hi sā kajine, kha igaharli mashāngasaklu," da hānga. Ithumna khararda chi mathālu da. Kachangchangda arui arui hi, her marriage is on the rocks, yang. Kaihaora, pānghaora da leida leida shai, maringphālākmane. Hina, agaharali nawui best friend ne, nawui leikashipane jiakhava mangathumra ji. Ali first sāda discuss sāra ji. Hi mamathālākmane ji kho. Agaharana nali khararchan sāngai tharanli, give a listening ear da hānga. Chi nawui commitment wui akhaya akha kachitheine da hānga. Yang, nganāmilu da hānga. Mayarnaobinga tui chungda mamatuimada, matuida leilaga attention mimilu da hānga. Gaharana teomeikha achievement khalei chi, chi celebrate sāmilu da hānga. Chieina, ya, igaharva chila sāthei, igaharna chi khuiungmida mili vao try zatlu kajipa maningla. As, amei nana athang lecture kasā chi, I think that was very good. Chang chipa chi, mathālāk eina nganākhuithai da hāngkhami chi, katomei da hānga. Chieina pastor preivabingli apply sāra. Pastor maning office kāda khaleibing tolop khuimi kayā va nana, tolop khuimi kachangngaida ishi shimkhur hi zākachangda khaleine da marak marakli hāngmira ji. Khai sāphā katheibingna hankhuiungkha, ya, shaiphānai nana khuikhungi da hāngmira ji. Yang, teomeikha achieve kasā hi celebrate sākhami ji. Kathāda celebrate sāra, birthday thāda cake khunglaga happy birthday sālu kajipa maningla. Kha, lumturnao eina cho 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 zatda hāngmilaga, agaharali, gahar rangrava wuk thoiakha khikhala machukchiluimane da hāngda. Yang, chi mathā. Chieina, zat lumturnao eina hāngmilaga awui achievement chi celebrate sāmilu da hānga. Okay? Yeah. Chieina, ishimli han, kasak kazā kharo karamrak china wui hi. Eina fridge akha lei, fridge la kahak eina freezer lei. Hili freezer khangatei akha lei. Yang, eina ishina shaikhangai, igaharna shaikhangai hanbing hi chili freezer li stock sāsārailaga, akha ramalaga ungakhava ishi shairumsa da ngateida kahai akha sāda. Sātheiakha chila athum thāda ringphāya, yang, na ungakha shairumnaosa da haihaida khaleine da hāngkhami chi ringphāya ji. Last khanaowa sāda, mi katheiva, Varivarāwui ministry li mi katheiva. Angathor mission wui maramli, ayā eina mathālāk eina hāngngaira. Mi theiya da nawui khalei tongda da khuishokmihaolu kajipa maningmane hāngda khalei. Hi, this is more of spiritual, manglā rinpali rinda khaleine. Khiwuivang khala jiakha, spiritual life is top notch, yang, atung matungmeikapta khalei level chili leiki kajine. Naongarābingna, when children succeed in life, yang, nawui nao, miwui naongarā, awui naongarā china matric pass sā, BA pass sā, ot samphang, acham aram phālaga, success sālaga kazat tharanli, nathum khi hāngdo? Ava chi seihā kasā ava da leira jida chang. Ava chi naonganao theida leira jida. Avāvala zangkho, why not? Ishināova avāvali role model sāra da leida lei. Kha, athang lanna kahāng chi, because of my mom's prayer, yang, i aja nganingda khaleine kaji hi. Avana ili chiwui magun zangda khalei vang eina, Varivarāwui ministry li, khi do sharuk khuiusa jiakha, it has to start from your home. Nawui naongarā eina, nawui shim eina haophokki kaji katāne. Nawui wuklung eina iwui wuklung seihā kasā eina haophokki kaji katāne. Hannah kaho shanaova katongna thei chang, naoshummeida seihā kasāwui vang eina Eli kaho pāngmonna pākahai ka, zam malip kahai ka da, na zam maliplaga mapamshonnalu da kachina da kakharar Hannah pava hi, awui seihā kasāwui manga eina, Samuel pharākhuilaga, Bible li 66 books khalei hili, two books hi shanaopa chiwui seihā kasāwui vang eina dedicate sāda. Yang Lois eina Eunice, New Testament khaung tharanli, Paulna hānga, 2 Timothy chapter 1 wui verse 5 li, "I am reminded of your sincere faith," da Timothyli kahāngda. Timothy, nawui thāda wuklung tharzari eina shitkasang chi ina theiya da hānga. "Which first lived in your grandmother Lois." Chi first nawui ayi grandmother yang, nawui ayi Lois wuili leisāya, "and in your mother Eunice." Kala nawui ava Eunice wuili leiya, "and now I am persuaded to believe that lives in you." Ayiwui eina rālaga, navawui eina rālaga, chiwui shitkasang chi naopa yaronpa nawuilila leidalei kaji hi shitsanga da Paulna hānghaida khaleina. Hili gaharawui aming mention masāhaida leimana. Ina hili again hāngki kaji hi, ishi pava travel sāshung haoda chārakhawui eina, ali shimkhurwui family prayer worship hi ali chihānhaiakhava ishiva kasāngkhara seihā masāki jihao. Chieina, it became my responsibility. Chang ina masātheilala, ina hotnā phalungki kaji tāhaoda. Athang Varivarana, ayā eina awui testimony kahāngli, Varivara cho, send somebody, Isaiah nala, send somebody, chang. Isaiah va send me da hāngdala, kha ithumva send somebody, kachikathāli chiholi i mavāki da, ayā eina ili ana testimony ngateida hānghaidalei, a mavāmala da ngararra da hānga. Kha Varivarawui calling tharlāk eina leihaoda, ana ala zangzanglaga athang hili Tangkhul Theological Women Association wui grouping katonga chi nganālaga, response sālaga, train sālaga nganingda khaleina. Unfortunately, iva chipa chiva maningthura, i theological background maleimana. Chithāhaoda kaphaningli thākha, I am not qualified jihaoshila kaji question rāta kajina. Athang achona khanala, ya, i nali matheimana wo da hāngda, chieina ina, matheimara, iva arap shong eina ngok shokna arui da. Ngasan sā jida khiwuivang khala jiakha iva theological background la maleimana, langdangnao sāsālala ara ithamli phāvāhaoda SDNBA wui khikhala vāsāhaira, member vāsāhaira, kasāng ayāli pamzathaoda Tangkhulwui hithāda kakazipli kachungkha mi sārāhaoda, iwui ngasotnao kachambingva kachungkha samphangda ringphānāya. Khangateibingva katheiva matheiphungmara chang. Kha ina chili khiwuivang hānghao khala jiakhava, it becomes my responsibility. Maningakhava, i gaharana preaching sāzat ishi shimkhurva khamasai eina pamki jihaomu hi. Chieina ngayā shongwui worship hi iwui responsibility na. Iwui ngasotnao akhawui khaniwui khararchan hāngga. Yur jat khangatei akhawui eina ana khangatei akhali vālaga, ma'am, chi iwui ot sārumsai, ma'am. From the day i chakzā thangwui eina, ina church kakasā chiwui eina shoklaga, i agaharawui church li, iwui aming chanhaowa, agaharali honor kasā chang, khi akha khangasak. Khangatei akhapana jat yur khangateili khikhala papam, pan papam, ilila khararmei. Aja rāshungda mina matuida khalei hi, hipashi hila apreiva̱wui mangli shurzatda wo, mi arashiwui jat yurli tarākha mazatmana wo kaji hi yangda khalei khayā makha ngasak chang. Chieina Varivarāwui ministry li sāda khaleibing agaharala, or ministry masālala Varivarāna na ili gahara napa or preiva̱ ipali theology tamlaga full time ministry masāngasaklala, Varivarāli shitkasanga mi akha sādava, ithum hi mission wui partner va, mi avava sāphalungki jihaoda, gahara ngarāli or ministry li khayākha ngasaksei jiakhava, na inala responsible khuiphalungki jikahaina. Athang pāshok kahai Malachi chapter 3 wui verse 10 hi popular sālāk kahaina. Ina hi khiwuivang hānghaokhala jiakhava, aruihonva pheisā transfer kasā hi Google Pay la leihaira, Paytm la leihaira, or PhonePe, or net banking, or ATM transfer kachungkha leikahaina. Atam akhaliva cheque mang eina mingarok sāda. Yang, cash maningakha cheque eina. Laga iwui bank account chi ina chāmsāda mi akhali 10,000 kapimihailaga ana vākaiura chi iwui bank account li 9,000 mang zangsākha bounce sā kajidala. Balance chungda makashungthumo. Kha hili Varivarana kahāngva, God's checks never bounces. Yang, Varivarawui cheque, Varivarana mira somira kajiwui cheque hiva bounce masālākmana da hānga. Kachi kathāda Varivarawui cheque chi samphangra khala jiakha, it is in giving. Yang, arui mi katheiva da shanaoli focus kasā manda. Kha Varivarana ithumli hāngda khaleiva, khami, giving kaji hili Varivarana ithumli chāng yangda khaleina da hānga. Malakhaili thālāk eina hāngda khaleida, "Test me and see." Ili chāng yanglu da Varivarana hāngda khaleina. Khuirālu nathumwui tithes chi. Yang, laga yanglu, ina kazingramwui charfu sholaga mi katā tharanli, puithu puitaini ka mapuitaini khala, ili chāng yanglu da Varivarana hānghaida khaleina. Na iwui wuklung hi Varivarana kapeoda khaleina wo. Attitude hi poda kapeoda khaleina. Adang pastor preigaharna 3,500 khami chi khi sāvāyao khala da lei, inila machuk machimna kha inila, ashiwui memory wui vang akhadava machuk khavai sāda lei. Haklāk kahai amount maningmana, $50 khami chi, haklāk kahai amount maninglākmana. Kha Varivarava athumwui attitude of giving va chili yangda leihaoda. Mida khaleibing chi kachangkhat athum sokhami samphangra. Varivarawui cheque samphangra, and it will not bounce, yang. Samphangda khalei ila athumna seihā sāsangmihaoda, inila kala mahaira. Chi attitude chi Varivarana bichar sāda leihaoda, achi ngayā ina hili atamla kha khuihaira kha, latluida emphasize sāngai pava, Varivarana yangda khalei pava, iwui ministry wui vang chang, mi yanglu cho, milu cho, laga ili test sālu cho, ina kayākha somishapni khala kaji. Ishi shimkhurwui tithes ina account haida. Again, ishi pava chi mazamana. Oh, malaihaira jihaora, adi katheibingna theira. Chieina account vāthaiakha Varivara iniwui khararchan tāki kajina. Mavāthula chila Varivara iniwui khararchan tāki kajina. Chieina chila sātheisa, yang. Chi hānglaga, Varivarana ithumli, God himself, awui naoho naotong mikahai china ithumli model sāda, a model of generosity, yang. Khikha mashivamla adang Abraham eina Isaac li kachikatwui skit li ithum yanghaira, yang. Khikha mashivamla mikahai chi, na iwui moreiwui vanglāka wo. I thihaoki kaji chi kanmihaoki da Varivarana akhamang kaji chi chihoshoklaga, iva nao akhamang nganaohaida painful sā kazāna da. Varivara kayākha kaphaning kaida leira khala kaji connect sāna da. Chithāhaoda china model sāda mikahai kho. Kala achi nana shim chekshim pamda khalei leikashiyabing, ina kashan khamathāvaida khalei, pungwon khamathāvaida khalei, ina sākakhuilāk kachangla sei. Varivarawui eina kharā maningla. Varivarava mishapa. Ina maminla awui mission va thāda zattāra. He doesn't need you actually. He doesn't need me, chang. Ina mikathei mamikathei chila, Varivarana iwui pheisā chi darkar kasāla maning china wo. Kha ana ngaraida khalei hi, nawui wuklung, iwui attitude, iwui ningrin kajipa hi ngarailaga, awui mi akha sāda ningtonglāk eina, chang, mikatheiva sālaga, Varivarawui ming tekmatei khavai kharing kajipa hi Varivarana ningkachāngna. Chieina aja ngayāwui topic hi, ina ngashiklaga, ithum hi lan mikathei mangpali focus masāla, chang, na iwui wuklungpa hi Varivarali ngashikda leila, Varivarana ningyāng ungkapaiya otsak sātheida leila kaji hi, adang practical teomeikha hāngkahai eina ngasoda, ithumwui kathukka wuklungpa hi kapeo ngasakngaiya. Mikatheiva, Varivarawui mangāli mikatheiva, mikatheiya mi ava ngasāsa. Na iwui mirin khikha makani, who am I? I khipāda ili nganingda chi, yākha khamathā platform li, chang. Kha Varivarana shichinra jiakha khikha makaning, ili nali shichinlaga awui ming tekmatei paiva kaji hi ina hāngsang khangaina. Varivarana ithum saikorali somiranu.